Next, clouds. Olap. Other term. Next, warning. Warning na bagyo. 5. Ay, ayaw ko bang itakay ka na enter. Babala. Other term. Other term sa babala. Uy, kilami ay. Our content for today is English to Tagalog or Filipino part $1 million. Disclaimer po mga ka-isla, hindi po kami Tagalog, hindi po kami expert. Yeah, idurot pa kami. Nag-search lang po kami sa mga sa website. Kaya nag-search ka po. Good vibes lang. Sige, first! Engineer. 5. Engineer. Ha? Engineer. Wrong, next player please. Engineer. Purman. Wrong, next player please. Carpentero. Ha? Final answer. Carpenter. Oh, English is Carpentero. Wrong, next player please. Engineer. Isa construction worker ya. Wrong, next player please. Ingeniero. Correct. Ingeniero. Correct. Kung kailan ba? Sige, next. Grapes. Ay, ay, Grapes. ubas. Correct. Pila tuhaw niya. Isa lang, Ay, duha man ma'am. ko, sorry kay kayo ha. Nangilan ko siya, nangilangan. Next. Science. 5. Alam ko. Scientifico. Ha? Scientifico. Scientist pa na. Dili. Scientific. Calculator. Wrong, next player please. Scientific. 5. Eksperimento. Wrong, next player please. Sige, Tan. Sa ko grego. Scientifico. Wrong, next player please. Sakit, science kit. Kung araling pang bansa. Wrong. Saltibay. Go. Siyensya. Wrong. Science. Or, pwede mo itong siyensya pero lahi na kuhan. Agham. Oh, agham. Ang mato ko kay magyapon sa mat. Blackboard. Ha? 5. Saya. 4. Blackboard. Maitim na board. Wrong, next player please. Pisara. Correct. Uy, mo kay Boyo. Next kay cutlery. Cutlery or ito. Sa talelo ba? Sa tawag na sa kuhan. Kuberto. Correct. Ha? Kuberto. Correct. Cubiertos. Cubierto. What is? Gober. Sige, next. Unsay Tagalog sa similarity, likeness, or resemblance? Pagkakapareha. Line term. Pagkakapareho. Mas lawong pa na. 5. Um, Line term. Okay na lang ha, pero lawong pa na. 5. Pagkakapareho. Pagkakapareho. Pagkapareha. Magkatugma o magkapareha. Ah, lahi ka term. Magkamukha. Oh, wrong na spare please. Ho! Nagkagusto. Dili ka na pagayab. Nagkagusto. Oh, Like this magkundo. Ay, buyok di. Kapareho ya, kapareho ya. Oh, Mag-aog ka lang nasa... parehas sila. Parehas sila. Oh, Tagalog, Tagalog. Okay. Ah, kawangis. correct. Kawangis. Kung kaya kayo magkatulad. Oh, wrong tayo mo, ma'am. Oh, pwede to, pero lahi ka term mong ipakita. Okay. Next. Waste. Bewang. Bewang mo, bewang. Next. Babalik sa tindahan, biwang. Flag. Nanay ko sa flag. 4. 3. Matawat. Kaya Boyo, hindi ba ko rin? Next. Kite. Kite ba? Banong. Oh, plano. 5. Tabalong, tabalong, 4. tabalong. Gula. Next. Notebook. Notebook. 5. 4. 3. Nakalas sa notebook. 2. Notebook, notebook, 1. notebook. Kwaderno. Sorry, man. Natabag, natabag. Nota. Next. Advice. 1. Advice mo. Wrong. Advice? Kung nakadiha po. 5. Di ko nag-aalala. Ha? Ano sa alis go? O sa tuya? Advice. Advice. 5. 4. 4. Ano na? 3. Hindi ko na maalala yung ano. Oh, kasi lumaki ka sa farm. Next player, please. Pag-adversary. Oh, next Adversary. player. Oh, next player. Oh, game ma'am. Payo. Payo. Hindi kasi ako nag-aalala. Bakit dugang duda? Book. Ha? Book. Libro. Ay, other term, 5. 4. Other term sa book, 5. Aklat. Correct. Oy, si. Yo! Wag niyo ko kay Boyo! Bakit Pilipino sa una din? Yan! Ako! Next, department.
Department of Education. Ano sa mga department? Kaya mo wala yun. Ha? Wrong. Next page. Departamento. Ha? Department. Other term. O, daan na sa daan yan! Okay, sakto departmento pero other term. Ano Filipino yun? 5. Departamento. 4. Departmental. 3. Departamento. Departamento. 1. Sakto man to. Wrong. Next pair please. Departamento. Ay, lagi na term. Ibang term. Department. 5. Politiko. Wrong. Next pair please. Sige. Department. Presento. Kuan. Department. Oh. Other term sa departamento. Wait, Chloe. Oh, ang clue kay letter K. 5. 4. Kanlunan. Wrong. Ang last ya. 5. N. 5. And 4. kaharan yan. Wrong. Yeah. Contribution. Wrong. Next pair. Controversial. Wrong, ma'am. Kulhiyo Wrong, ya. ma'am. Kagawaran. Kagawaran Kagawaran ng edukasyon. Pero kanawag naman, di ba? Kagawaran. Kagawan tayo. Dessert. Dessert. 5. Dessert ice cream cake. Dessert. 5. Urlito. 4. 3. May magas. Correct. Next, warning. Warning na bagyo. 5. Ay, ayaw ko pangita kay kanang enter. Four. Babala. Other term. Other term sa babala. Uy, kay labi ay. 5. Babala. 4. 3. 2. 1. Sakto itong babala, pero lahat ng term mo magpagkitaon. Sige. Balita. Araw. News man ang malita. Letter A. Letter A. Pwede na isya. Oh, 5. Apple. Ingay igol. Igol. A. Apple. 5. 1. 4. Nay, bagyo na yan. Ala. Ala. Arong, next pair, please. Unsa to yun? Warning! Sinyalis siya. Arong. Sinyalis. Signal man ang sinyalis. 5. Artikulo o. Arong. Ilang igol? A. Apple. 5. 4. Nag-ahinsyo. Wrong. Next pair, please. Pagpapaalala. Wrong. Ikaw last, no? Abiso. Nag-abiso. Next. Next! Kaya kay ko Pilipino har mga taga lagi ko niya kanang kuan lang gyud ay. Agency. Ahinsya. Correct. Other term. Grabe. Correct na correct. Village. 4. Lugar. Wrong, next pair, please. Village. 5. Pukbo. Hukbalahap. Wrong, next pair, please. 5. First letter ya. Your Honor. Alamin ko ba ba? Sa village ka na. Barangay ah, barangay. Wrong, next pair, please. Ano man sabi eh? Puok. Eskinita. Tagalog yan. Puk lugar. Kuhan ka ng baryo Baryo. or nayon. Oh, baryo or nayon. Labas sa Next, beer. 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 5. Dear Charles. 4. Inumin. Wrong. Dili. Alak. Next pair, please. Oh, next pair, please. Beer. Beer. 5. Kuan. Tubig sa Mandawi. Wrong, next San pair. Miguel. Wrong. Inumin. Wrong, next pair, please. Beer. Red Horse. Wrong, next pair, please. Liquido. Wrong, next pair, please. Liquido beer. Wrong. Beer. Beer. 5. Kulapo. Wrong. Beer na. Hinebra. Wrong, next pair, please. Beer. Pilsen. Ikaw na sila nila. Cerveza. Ang uminom ng cerveza. Next, clouds. Olap. Other term. Alapakap. Correct. Sige. Next, blue. Color blue. 5. Asul. Other term. Gano ka niya? Pwede to ang asul pero other term. Di ba ni Kasulia? Birdie na lang. Yellow na birdie, di ba? Ay, Green na birdie. Bubu. Green. Wrong. Di ka man iya? Ah, di ba? Lamba. W. Wrong. Baliw. W. Bugaw. Bughaw. Ang mga bugaw. Bughaw. Salamat. Next, rainbow. Rainbow. 5. Sige, 5. Clouds. 4. Rainbow ya. 3. Piliin mo ang Pilipino. 2. 1. Oh, time's up. Aro. Bahari. Bahagari. Next,
Expert. Other terms, eksperto. Esperto. 4. Kabisado. Wrong. Ay, pwede itong kabisado, pero other term. Di pwede. Kabisado. Letter D. 5. Di marunong. Di marunong. Expert nga niya, di marunong. Di na apple. Expert. Yang last kay di bihira. Expert. Doktora. Wrong. Dihasa. Wrong. Talubhasa. Kalubhasa. Pwede sa bihasa, di ba? Pwede sa bihasa. Bihasa ya, pwede ya. Pwede Bihasa. bihasa. Next. Ito bihasa mo kita to gitu. Pure. To. Napaka-sincere mo. Wrong. Sincere mo na. Ay, malinaw. No, wrong. Pure. Ang linis. Wrong. Letter D. Pure mga pure. Sige, letter D. May piya. Letter D. 5. 2. Di. Oh. Dato puti. Oh, next pair, please. Oh, pure. Next pair, please. Another clue. Apelyido siya sa TV character. Drillon. Wrong. Next pair. Pure. 5. Barnuts. Barnuts. Darna. Wrong. Next pair, please. Letter D. Dragon Balls. G. Wrong. Next pair, please. Diwata haga. Mana ko ya? Dalisay. Cardo Dalisay. Oh, dalisay ako. Dalisay ang iyong pag... Correct. Next! Very small piece. Kanang gamay na gid kayo. For example, nasa biskwit niya. Gamay na gigaingatag sa imuha. Kung sa yung yatag kay... Gamay. Napaka-tiny 5. naman ito. Napaka-tiny? Ay, 5. Archie naman ang napaka-tiny. napaka-kunti. Wrong. Other term. One word. One word lang. Ay, kunti. Wrong. Other term. Other term. Sa kanang gamay na gid. Tuldok. 5. Sige, letter. Pinaka-kunti. Oh, clue. Letter K. Na ang last. Oh. T. Yes, ya ayaw lang alaw ko ya. Letter T. 4. Betul ting, ide dia robo. 3. Kaunti. 2. Kaunti. Letter K, ang last kay T. Letter T. Cute. Ha? Cute. Ah, cute. Wrong. Next time, please. Cute. Ni, dia dito katiting deh. Di. Gamay sa, ang katiting mo. Di, ano? O, di sa lahi isa ng katiting. Let ansay last. K, lagi og T. Katitit. Wrong. Next pair, please. Lahi nga term, mga tuloy pangita. Sige. Katiting. Wrong. Next pair, please. Gamay sa katiting. Katiting kaunti. Ah, wrong. Next pair, please. Ko on Wrong. Ang kaka. Sige. Kakainis. Karot. Karotin kita ngayon. Ikaw last. Ya, ito lang ya. Kura mo. Kurente. Kapiranggot. Kapiranggot. Ay, kaya mo kaila. Wa. Next, appeal. Nag-apila. Wrong. Next pair, please. Paulit-ulit. Kanta ni siya. Ang title sa kanta. OPM. Hanggang ngayon? Wrong. Kanta na siya. Ang answer kay title sa kanta. Ikot-ikot lang. Ah, wrong. Tagalog. Tagalog. Ay, maulit muli. P. Wrong. Next Ah, pair, dili please. di ay. Ako kilala ya, bawal na gamot. Ah, wrong. P. Papa. Alam mo, ikot-ikot! Ay, oh, kaniya. Ay, sa ibagay ko. Sige, P. Please forgive me. Piya pa. Pangako sa'yo. Oh, wrong. Ay, ako kit. Paubaya bay buira. Kasi buira. Pabaya by buira. Buira, bisa buira. Yeah, hanggang dito na lang. Ah, wrong. Oh, hanggang dito na lang ka, ma'am. Wrong. Umana naman ko. Pegani. Ay, ako ba yun na? Umana ako. Ulit. Pagsamu. Apok sa. Next. Ink. Ha? Ink. Tinta. Correct. Ay! Sakto! Punto gid. Ay, term. Wala na. Wala. Obstruction. Harang. Or other term. Letter B. Harang. 5. Ay, sangay. 4. Sangay. 3. Humaharang. Nagaharang. Arrow. Harang ani. Oh, next Humaharang. Limot na kayo sa namo kayo mo. Obstruction na harang, di ba? Other term sa harang. Letter D ang last. B ang una, D ang last. Ha! 4. B ang una, D ang last. 3. Di ang last. 2. Ay! Bakod! Eh, balakin! Balaki. Bakod. Bakod! Next. Balakin! So wrong. Letter D. For example, na namatay. Oh. Ay, saya! Sige. Na namatay. Ay, namatay? Oh, 5. Okay, okay. 4. Letter D. 3. 2. 1. Oh, time's up na. Duka! Wrong. Ano ta? Ah, Dinamdam. Nabasa! wrong. Dinamdam. Wrong next pair, please. Ay, ikaw mo? Dinamdam. Oh, wrong next pair, please. Damdamin. Damdam. Oh, next pair. Nay namatay. O, nakabuol kayo ka. Yes, Oh. yes. Kay mo pa na. Nakabuol
Unsa man kanag? Lukso. Oh. Letter D. Uglulok sa Other term. Nagpapadamdam. Wrong. Next pair. Dalapate! Ay, dalamati. Wala kayo consideration lagi ah. Next. Mo-overcake? Segment, section, or period, or chapter sa imong kinabuhi. Letter Y. Letter Y. For example, kana ka chapter sa imong kinabuhi. Oh. In Tagalog. Yung to! Correct. Salamat sa pinunang. Hindi ako hina. Page pa ng pahina. Page. Secretary. Wrong. Other term. Clue, letter K. 5. Kalawang pwesto. Ha? Kalawang pwesto. Wrong. Next pair. Vice President, makalawang. Unsay ha? M. M. 5. 4. Kali 3. kagawad kaliwang 2. kaliwang sekretary. Wrong. Basta yung nagunay niya? K. Okay. 5. Kaliwang... 2. Kaliwang kamay! Wrong. Magkaglas. Oh, K o M. 5. Kamay. Wrong. Kamam. 5. Wala. Katong Tagalog saya ha. 4. Ay ka nag... 3. Kalihe! Correct. Kalihim. Kalihim. Next. Box. Box. Saya ha, box. 3. Boxing. 2. Boxing. Quadro. 1. Oh, next pair, please. Dagan tayo. Kasi box stand. 5. Boxing. 1. Ow! Box. Box nga, box yun. Box. Box to box. Oh. Box nga, ano. 4. Karton! Wrong. Kahon. Kahon. Bakit ako pa naman nakatubag na magod ka? That's it, Pansit. Oh!